صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي, цу Далла хоастам бу-кх вай, أرسل رسوله, ший элча дунен чу вайтача, محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين, деррига Ӏаламана къахетам бахьаш, Мухьаммад-пайхамар вайтача Далла хоастам бу-кх вай. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، أيها المحبون للنبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар дукха везаш бола нах, аьнна кхайкарал да-кх вайга, Дала царех долда вай. تقبل علينا ذكرى مولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Вай шийна чухь долаш йола ха, хӀанз вай духьал долхаш дола денош, вайна пайхамар ваь, صلى الله عليه وسلم, из ха дагайохийташ дола денош да. РабиӀул-аввал бутт ба ер. فتجدد فينا, укх бетта чу вай кхаьчача, укх хана чу вай кхаьчача, вайна укх хано кердадоаккх. نسماتها العطرة محبته. Иштта цу пайхамара хозалено вайна дагадохийт, кердадоаккх из пайхамар дукха везар. Вай вӀашагӀкхетарца, из пайхамар хьоахаверца, из дукха везар кердадоаккхаш йолаш йола ханаш я ераш. وتذكر أخلاقه, пайхамара гӀулакхаш, цо леладаь хӀамаш вайна дагадохийташ йола ханаш я ераш. والشغف لمطالعة سيرته. Пайхамара сират, цунна тӀехьа дахар, сират хьаэцар вай цунна чам болаш, из кердадоаккхаш йола ха я ер. فقد ولد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хьаваьв, يتيم الأب, да воацаш, да Даьла кхеле дӀавийрза хиннав цу заман. Вай пайхамар хьавеча хана да воацаш бо хиннад из. ثم توفيت أمه آمنة بنت وهب. ВахӀаба йоӀ хиннай Аминат. Пайхамар кӀезига онда ваьлча, из Даьла кхеле дӀайийрзай. وتوفي جده عبد المطلب. Из пайхамар дукха везаш хинна волаш вола цун даь-да Ӏабдул-МутӀалиб, цул тӀехьагӀа из а Даьла кхеле дӀавийрзав. فكفله عمه أبو طالب. Из пайхамар кхеваьр, из лелаваьр малув? Цун даь-воша Абу ТӀалиб ва. فعرف صلى الله عليه وسلم, пайхамар вайзав адамашта юкъе, في قومه, ший наха юкъе. Мишта вайзав из? Наха ше мишта дӀавайстав цо? بأحسن الخصال, хозагӀа дола белхашца ше дӀавайста хиннав цо, вӀалла пайхамар Дала дунен чу из веллехьа а. وأجمل الخلال, доттагӀал, машар хоза болаш хиларца, гӀулакх хоза долаш хиларца. ومدحه ربه عز وجل, Веза-Воккха волча Дала могаваьв из. في كثير من الآيات, дуккха аяташкахьа из пайхамар могавеш аяташ даьхкад. Мишта даьхкад? بأبلغ العبارات, хозагӀа долаш дола, тӀех долаш дола Ӏибараташца, лафзашца. وأحسن الصفات, хозагӀа дола куцашца пайхамар могавеш. فهو, из пайхамар, الرحمة للعالمين, деррига Ӏаламан къахетам ба из аьнна, иштта хьоахавеш ва из. ونعمة للمؤمنين, иман долча наха Дала даь ниӀмат да из, доккха дика да из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: لقد من الله, Дала дика даьд, على المؤمنين, иман долча наха тӀехьа. Мишта дика даьд, хаттар отт-кх. إذ بعث فيهم رسولا, элча вахийтав царга, йоах Дала, من أنفسهم, цар дегӀамегӀа волаш. Царга вайта элча жинех хинна вац, малейкех хинна вац, уж санна дегӀ долаш волаш, цар цо хьаяхар кхетадергдолаш, цар къамаьлага цо ладувгӀаргдолаш, цар дегӀамегӀа волаш вола элча царга вахийтарца Дала дика даьд царна яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду из. وقال سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, Дала цӀаькханахьа йоах: «وما أرسلناك», хьо вахийта ма вац оаха, йоах Дала вай пайхамарга, «إلا رحمة للعالمين», деррига Ӏаламан къахетам ийца мара вахийта ма вац оаха. Хьал иззал боккха къахетам ба хьажа, Дала дунен чу вайта элча шийна чу ваь бутт ба ер, صلى الله عليه وسلم. «شرح الله صدره للخيرات», Дала ший накха хьабийла пайхамар ва из дика хӀамашта. «ورفع ذكره في الأرض», лаьттан букъа тӀа хьоахавар ше, из пайхамар хьоахавар, айдеш пайхамар ва из, лакхдаьккхад. «والسماوات», сигаленашкахьа лакхдаьккха, моллагӀа кхайкаш хьоахавеш, массанахьа пайхамар хьоахавеш, лаьттанашкахьа, сигаленашкахьа ше хьоахавар лакхдаьккха вола пайхамар ва из. Дала Къуръан тӀа йоах: «قال تعالى: ألم نشرح لك صدرك». Хьа накха хьона хьабийла бецарий оаха. «ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك». Хьо хьоахавар айдаьдар оаха, йоах Дала. «وهداه سبحانه لأفضل الأخلاق وأعلاها». Дала нийсваьв из эггара дезагӀа дола гӀулакхаш ший дегӀах дехка. Цу гӀулакхах лакхагӀа дола гӀулакхаш ший дегӀах дехка. «وأكملها», камил долаш дола, дизза дола гӀулакхаш ший дегӀах дехка. «وأعظمها», эггара дезагӀа дола гӀулакхаш ший дегӀах дехка. قال تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: «مخاطبا إياه», пайхамарга къамаьл деш. Мишта йоах Дала? «وإنك لعلى خلق عظيم». Хьо, йоах Дала пайхамарга, эггара дезагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола пайхамар ва хьо, Мухьаммад ва хьо, яхаш Дала Къуръан тӀа вай пайхамар хеставу Дала. Дала из хеставеш дола ловцаш да уж хьакхувлараш. «ومدحه عز وجل», Дала могаваьв из, «بالاستقامة في أمره», ший балхагахь нийсваларца, оттарца. «والصدق», бакълешца, «في قوله», ший дешагахь бакълувш ва аьнна. «فقال سبحانه», Дала йоах Къуръан тӀа: «ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى». Из нийса хилар а, из бакълувш хилар а белгалдоахаш дола аяташ да пайхамар могавеш. «وأثنى على كثير عفوه». Из пайхамар къинтӀера валар наха дукха хилар а хьехаду. Цунца цхьана хоаставаьв из. «فقال تعالى», лакха вола Дала йоах, «في وصفه», цу пайхамара куц деш йоах Дала: «ويعفو عن كثير», дукхачоа къинтӀера воалаш, дукхачоа къинтӀера воалаш пайхамар. «وما ذاك إلا لرأفته بالمؤمنين ورحمته بهم». Из хӀана дар? Из дар, из иман долча нахаца цхьана кӀаьда-мерза воландаь Дала могавора из. Цу иман долча нахаца цхьана из къахетаме воландаь Дала могавора из. «وحرصه», из сутара воландаь, «وإشفاقه عليهم», царна тӀехьа къахетаме вар, къахетаме хилар цо гучадоахандаь, иштта могаваьв из Дала. قال سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: «لقد جاءكم», шуга венав шоана, «رسول», элча венав шуга, йоах Дала, «من أنفسكم», шун дегӀамегӀа волаш, «عزيز عليه ما عنتم», шоана хала даьннар хала долаш волаш, «حريص عليكم», шоана тӀехьа сутара волаш, шоана дика хӀама хилара, «بالمؤمنين رءوف رحيم», иман долча нахаца цхьана кӀаьда-мерза волаш, къахетаме волаш вола пайхамар венав шуга, яхаш, Дала Къуръан тӀа хеставу вай пайхамар. «وشملت رحمته الطيور», цу пайхамаро бена къахетам масса долча Дала хьакхеллача хӀамашка кхоачаш, дакъа лоацаш ба, мишта ба, кхыметтел сигалара оалхазарашка, хьайбашка, «والحيوانات», хьайбашка дӀакхоачаш, иштта къахетам бахьаш венав из. «وجميع المخلوقات», Дала хьа мел кхелла долча халкъа къахетам бахьаш венав из. فعنوان رسالته الرحمة. Цун рисалат, из рисалат, из пайхамар ва а ваь, элча ва а ваь, из дунен чу вайтар, цун маӀан фуд, цун хьадовзар фуд, къахетам бахьаш вайтав из. Къахетам бахьаш вена пайхамар ва из. وجوهرها الرحمة, цу рисалата жовхӀар къахетам бахьаш из вена хилар да. وهدفها, цун чаккхе, цун ловш, юххера ловш дар фуд, тӀаккха الرحمة, къахетам ба аьннад. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إنما أنا, со, йоах пайхамаро, رحمة مهداة, адам нийсдеш Дала дунен чу байта къахетам ба со, йоах. اللهم اجعلنا على محبته دائمين. Даиман из пайхамар везара тӀа хилда вай. وبأخلاقه مقتدين. Цун гӀулакхаш хьаийца, цунна тӀехьа дӀагӀоргдолчарех хилда вай. Цхьан хьадиса чу хьоахадаьд, СаӀд ва ХӀишама воӀ: أتيت عائشة, Ӏаишат йолча вера со, йоах цо. فقلت, аз аьлар: يا أم المؤمنين, хӀай иман долча наьха нана. Пайхамара истий берригаш а иман долча наьха ноаной лоархӀаш ба. أخبرني بخلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хабар дувцал сона, аьлар аз, йоах цо. Пайхамара гӀулакх мишта дар, из гӀулакх дувцал сона, аьлар аз, йоах цо. قالت عائشة, аьлар: كان خلقه القرآن. Пайхамара гӀулакх фу дар хой хьона, аьлар цо, Къуръан дар хьона, аьлар цо. أما تقرأ القرآن, Къуръан дийша деций Ӏа, قول الله عز وجل, Даьла дош дийша деций Ӏа, Дала Къуръан тӀа ма йоахий: وإنك لعلى خلق عظيم. Хьо пайхамар, эггара дезагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола пайхамар ва хьо, аьнна, Дала Къуръан тӀа цун гӀулакх хьа ма хьехадой, йоах. وقد جمع الله تعالى له, пайхамара, مكارم الأخلاق, эггара хозагӀа дола гӀулакхаш цун дегӀагахьа гулдаь хиннад Дала. Иштта Дала Къуръан тӀа йоах, في قوله تعالى: وقد جمع الله تعالى له مكارم الأخلاق في قوله تعالى, Къуръан аятагахь из гӀулакх гулдаь, из аят доссадаьд цунга Дала. МалагӀа да из аят? خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Из аят дессад пайхамарга Жабраил малайко. Доссадаьд из. وليس في القرآن, Къуръан чу дац, йоах Ӏаламнаха, أجمل، أجمع لمكارم الأخلاق, хоза гӀулакх кхы дукхагӀа хьагулдеш шийна чу аят Къуръан чу дац, йоах. Иззал хоза гӀулакх шийна чу хьагулдаь дола аят да из. من هذه الآية. جاء في تفسير ТӀабаричун тафсирагахь денад-кх, قال, цо йоах: لما نزلت هذه الآية, из аят дессача хана, йоах тафсир техача Ӏаламнаха: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Из аят дессача хана, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: يا جبريل, хӀай Жабраил малайк, йоах вай пайхамара: ما هذا, фу яхилга да ер? Укх аято яхар фуд, йоах, пайхамар ва из дӀахеттар, صلى الله عليه وسلم. Из аят Ӏарбий метта а да, Дала цунга Ӏодоссадаь да, хӀаьта пайхамаро дӀахетт Жабраил малайкага, фу яхилга да ер, йоах цо. قال, Жабраил малайко йоах: ما أدري, сона хац. حتى أسأل العالم, ховчунга хатталца, АллахӀага хатталца сона хац, йоах цо. Ӏодоссадаьча Жабраила а хац, пайхамара а хац цу аятах ловр. Цул тӀехьагӀа Жабраил малайк юхадессар. قال, цо йоах. ثم قال جبريل, Жабраил малайко аьлар: يا محمد, хӀай Мухьаммад, إن الله, хьа Дала, يأمرك, хьога амар ду, цу аято яхар из да хьона. Фу йоах цу аято? أن تصل من قطعك, хьайх дӀахаьда вагӀар вий, цох дӀахоттале, йоах хьога. وتعطي من حرمك, хьайна хьалуш воацар вий, цунна дӀале, йоах хьога. وتعفو عمن ظلمك, хьайна зулам хьадаьр вий, цунна гешт де, йоах хьога. Пайхамаро: قبلت هذا, аьлар цо, йоах, аз къоабалдир из. فالدين كله, деррига ди, ислам, خلق, хоза гӀулакх да из. Деррига дин хоза гӀулакх да. ومن زاد عليك في الخلق, хоза гӀулакх долаш хьона тӀехьа соввоалаш вар вий, زاد عليك في الدين, дингахьа совваргва хьона из, йоах цо. Нагахьа санна саг хоза гӀулакхангахьа соввоалаш вале, дингахьа соввоалаш хургва хьона из. وكذلك, иштта да хьона, йоах, ер вайна доагӀаш да, тӀарикъатах бохкача наха. التصوف, тасаввуф, тӀарикъатах бохкача наьха болх иштта ба. ГӀулакхагахьа сов мел боалача хана, шоай балхагахьа совбоалаш. Дала къайле гуча тоаяйла вай устаза цӀерагӀа, вай боккхийча наха вайна хьадувцаш. Хоза гӀулакх, хоза гӀулакх яхаш, цунца васкет дар. ХӀана аьлча, хоза гӀулакхаца из Ӏамал, цунца тарлуш я из. Хоза гӀулакх юкъе дӀадаьлча тарлуш яц. Нагахьа санна Даьла хьоахавеш мажлисе вай хоза гӀулакх совдоале, цу метте вай лелабу болх совбаргба, дин совдаргда. ГӀулакхагахьа соввоалаш вар дингахьа соввоалаш ва из, йоах. Дала гӀулакхагахьа а, дингахьа совдоахалда вай. عباد الرحمن, Даьла лаьш, малаш ба Даьла лаьш? Дала Къуръан тӀа хьехабу-кх уж. وعباد الرحمن, йоах Дала Къуръан тӀа, Даьла лаьш, الذين, уж ба шоана уж. Хьал царех хила вай безам бале, Дала Къуръан тӀа хьайоах вайга из. Дала царех долда вай. يمشون على الأرض, лаьтта лелаш бараш ба уж. هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Лаьттан букъа тӀа лелаш бараш ба Даьла лаьш. Царга, масала, Ӏовдалчо цадоагӀар аьлча, водар аьлча, قالوا سلاما, салам юхадерзадераш ба уж, йоах. Вайга йоахац водар аьлча, водар юхаяха. Дикадар ала йоах вайга. القطيعة, нахаца гаргало хоадеш вар. يستطيعها كل أحد, моллагӀа сага вӀаштӀехьдаргда гаргало хоаден. Гаргало хоаде сиха вӀаштӀехьдоал. أما الصلة, гаргало дӀахоттар, من قطع, хаьдар дӀахоттар, цунца гаргало тоаяр, فلا يستطيعها, из низ кхачац хьона, إلا من التزم قول الله تعالى, Даьла деша кӀалсацачун мара. Из малагӀа дар? Дала йоах Къуръан тӀа: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Пайхамарагахьа хоза масал эца моттиг я шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Шо тӀехьадерза моттиг я шоана, хьанна я из моттиг? لمن كان يرجو الله, Даьлага дог доахаш, واليوم الآخر, кхоана доагӀа къематденга дог доахаш, وذكر الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавеча наха пайхамара тӀатовжа моттиг я шоана, йоах. Амма бакъда пайхамар гешт деш хиннав. فالعفو, гешт дар, من شيم الكرام, эздийча гӀулакхех гӀулакх да наха гешт де сага вӀаштӀехьадоалаш хилар. عمن ظلم, моллагӀа, العفو عمن ظلم, гешт дар, даьча зулама гешт дар, من أخلاق من يطمع أن يغفر الله تعالى له. Из малагӀа сага гӀулакх да, шийна зулам хьадича гешт деш волаш вола сага гӀулакх. Из да Дала шийна гешт дерга дог доахаш вола сага гӀулакх да из. Дала хьайна гешт дерга дог доахаш хьо вале, хьо наха гешт деш хила. Дала Къуръан тӀа йоах, قال تعالى: فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. КъинтӀера довла, гешт де, йоах, шоана дезаций, йоах Дала, шоашта гешт дар шоана дезаций. العفو, гешт дар, عمن ظلم بعد القدرة عليه, ший из юхадекъа, юха чӀир эца низ кхоачашехь саго гешт дар. من أسباب تماسك المجتمع, бусалба нах вӀаший хотташ дола бахьанех бахьана да хьона из. Бусалба наьха юкъера барт тоабеш дола бахьана да хьона из. وهو من الأخلاق العظيمة, эггара дезагӀа дола гӀулакхех гӀулакх да из. التي, иштта гӀулакх да-кх из, لا يستطيعها كل أحد, массане низ кхоачаш дац шоана из. Ший низ кхоачашехь, чӀир эца низ кхоачашехь гешт де массо а къонахчун вӀаштӀехьадоалаш дац. Дала дика дечун мара. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة, диканои вонои нийсхо ергьяц шоана, йоах. ادفع بالتي هي أحسن. Ӏайха хӀама дӀадоаккхача хана дикагӀдар духьал оттаде дӀадаккхалахь, вочунца дӀадаккха ма гӀерталахь. فهذا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вай дукха веза яха пайхамар хӀанз, Дала из дукха везачарех долда вай. Пайхамар шийна чу ваь бутт ба-кх ер, صلى الله عليه وسلم. عاش, ваьхав из, بين قوم, наха юкъе, يفترون عليه الكذب. Из юкъе вахаш хинна нах малагӀаш хиннаб, цун харцо тӀакхувлаш бола нах хиннаб уж. ويؤذونه بكل صور, хьаде йиш йолаш мел долаш дола цунна зулам деш, хьа сурте мел оттаргдола во хӀама цунна леладеш нах хиннаб уж. ومع ذلك, иззал во хӀама цар леладешшехь, كان, из хиннав, يحسن إليهم في التعامل, царца вахаргахь, леларгахь, белхагахь шийгара хоза хӀама бӀаргадайташ хиннав из. فما قابل الإساءة بالإساءة, во хӀама во хӀаманца духьал доахаш вацар из. بل عفا وصفح, гешт деш вар из, къинтӀера волаш вар из. وبعد العفو والصفح, ше къинтӀера ваьнначул тӀехьагӀа, كان الدعاء, пайхамара дуӀа мишта хулар? Пайхамара из оалар: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Везан Даьла, са наха гешт делахь, хац хьона царна, яхаш, иштта дуӀа деш хулар из. Цудухьа тахан вай пайхамар веза аьнна, пайхамар везар хилац, пайхамара леладаь хӀамаш вай леладеш деце. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, леладаь гӀулакхаш да тахан вайна эша а эшаш, цунца вай даха дезаш. Вай вӀаший къинтӀера довлар, вай вӀаший мегаш хилар, еза ха я вайна хьахиннар. Даьла ший духьа вай къинтӀера довлар, из пайхамар вайна дукха везалга вай дӀахьокхаш дола бахьанех бахьана да-кх из. Дала пайхамар дукха везар лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله خاتم النبيين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته. قال سبحانه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المحبون للنبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар дукха везаш дола нах. أيها المقتدون بنبي الرحمة صلى الله عليه وسلم. Къахетам бахьаш венаш пайхамара тӀехьадерза адам. لقد أرسل الله عز وجل, Дала вайтав из пайхамар, سيدنا, вай аьла хинна вола, ونبينا, вай пайхамар хинна вола, محمدا صلى الله عليه وسلم, للعالمين, деррига Ӏаламанга вайтав, ليأخذ بأيديهم, Ӏаламан кулг хьалаьца, إلى صراط المستقيم, нийсача наькъа тӀа адам дӀадугаргдолаш. قال جل شأنه, Веза-Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: قد جاءكم من الله, Даьлагара, نور, лир денад шуга, وكتاب مبين, белгала китаб денад шуга. يهدي به, цунца, يهدي به الله, Дала цунца нийсвеш, من اتبع رضوانه, Ше раьза вера тӀехьаверзар, سبل السلام, нийсача наькъа тӀа, ялсмала бодача наькъа тӀа. ويخرجهم, уж боахаш, من الظلمات, боадонашкара, إلى النور, нурага. بإذنه, Даьла пурамца. ويهديهم, уж нийсбеш, إلى صراط مستقيم, нийсача наькъа тӀа нийсбеш. Иштта Даьлагара лир денад шуга, пайхамар венав шуга, Къуръан денад шуга яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду вайна. فكان صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, هاديا, адам нийсдеш хиннав из, ودليلا, далил долаш хиннав из, وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Дала Къуръан тӀа йоах, Даьлага кхайкаш вар из, кӀерам бар из, адамна лир деш бола кӀерам бар из, йоах. وقدوة قويمة, нийсса тӀатовжа моттиг яр из, لمن أراد القدوة, тӀатовжар лайначоа. وأسوة حسنة, хоза тӀатовжа моттиг яр из, لمن بحث عن الأسوة, шийна тӀатовжа моттиг лохаш хинначун. فقال سبحانه, Дала йоах: لقد كان لكم, шоана, في رسول الله, Даьла Элчангахь, أسوة حسنة, хоза тӀатовжа моттиг я шоана. وجعل عز وجل اتباعه, пайхамара тӀехьаварзар, صلى الله عليه وسلم, хьо пайхамар ва яхар дӀа а деш, хьо пайхамар тӀехьавазаш вале, دليلا, далил да из, على حب الله تعالى, Даьла хьона дукха везара. وسببا, бахьан да из, لنيل مغفرته, Дала хьона гешт дар хьога кхачара. فقال جل شأنه, ший болх боккха болча Дала йоах, веза-воккха волча Дала, Дала йоах Къуръан тӀа вай пайхамарга: قل, Ӏа дӀаала, إن كنتم تحبون الله, Даьла везаш уж бале, дӀаала царга, فاتبعوني, сона тӀехьа довза аьле, ала пайхамара тӀехьа довза аьле, يحببكم الله, Далла дукха безаргба уж. ويغفر لكم, Дала гешт дергда шоана аьле, ала царга, ذنوبكم, шун къиношта. والله, АллахӀ-м, غفور, гешт деш ва, رحيم, къахетаме ва. وإن من واجبنا, важиб долчунах да-кх, вай де дезачунах да-кх, أن نغرس في الأجيال, тӀехьа тӀайоагӀача вай тӀехьенашкахь фу де деза вай? Вай де деза из пайхамар تعظيمه ومحبته, из пайхамар дукха везаргволаш, из веза вергволаш, вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенагахь из хургдолаш, из болх цар дега чухьа совбаккха беза вай. ونعلمهم, царна Ӏомаде деза вай, هديه وسيرته, цу пайхамара сират, цо леладаь хӀама. وننشئهم على أخلاقه, пайхамара гӀулакхашта тӀехьа кхебе беза уж. ونعودهم على كثرة الصلاة والسلام عليه, пайхамара тӀехьа дукха салот доахаргдолаш вай дезал Ӏомабе беза вай. وهو القائل, аьннар ва-кх из пайхамар. Пайхамаро фу аьннад? من صلى علي, сона тӀехьа, صلاة, цхьа салот дилла саг, صلى الله عليه بها عشرا, Дала 10 дулларгда цунна, йоах. Хьал салот дуллар вайх саг ма вац. Вай эзар дуле, вай адам да-кх, амма бакъда Ӏа цхьа салот диллача, Дала ший пайхамар шийна мел дукха веза хьахьокх вайга. Иттаза Дала юхадулларгда, йоах, цу сага. Иззал Дала шийна ший пайхамар дукха везалга хьахьокх. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Дала ший веза варца хинна бола къахетам, ший беркат цу пайхамара тӀехьа лоаттадолда. وعلى آله, цун дезалашта тӀехьа, وصحبه, цун новкъосташта тӀехьа. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين, веза-воккха вола АллахӀ, цу пайхамара тӀехьа баьхка болаш бола, адам нийсдеш баьхка болаш болча хулафаашта раьза хилва, Аби Бакрана, Ӏумара, Ӏусмана, Ӏаьлана, وعن سائر الصحابة الأكرمين, юхе мел биса болаш болча, сий долаш болча цун асхьабашта Даьла раьза хилва. اللهم إنا آمنا, тхо массаварг иман дилла ва хьона, بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم, Ӏа вайтача хьа пайхамарга. الرحمة المهداة, адам нийсдеш Ӏа байтача къахетамга иман дилла да тхо. واقتدينا به, цунна тӀехьа даьржад тхо. وأحببناه, из дукха везаш да тхо. وارزقنا شفاعته, везан Даьла, цу пайхамара шафаӀат далахь тхона къематдийнахь. وأوردنا حوضه, цун Ӏайха лургболаш болча ялсмален хьаста чу доаладе, цу хьаста чу хий молделахь тхона. واكتب لنا, тхона язделахь, тхона рузкъа далахь, في الجنة, ялсмален чу, مرافقته وصحبته, цу пайхамара юхе хургдолаш, цун юхера мажлис рузкъа далахь тхона, везан Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.